Alfred Gangata omwetu ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party kumene kuti ndi ku chigawo chapakati. Iwo asolo ndi munthu ndithu amene akufuna kuzapikisana nawo pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo kumene kuti ndi ku Mtandire Msiriza, dera lomwe ndithu ndi la phungu wa nyumba ya malamulo kapena kunena kuti ku constituency ya Mtandire Msiriza kumene kuti ndi ku Lilongwe. Maka kupangira kwa anthu kuti samakuziwa ndithu dera la ku Mtandire Msiriza. Ndeno posatira zimenezi taona ndithu kuti dzulo panali pa 19 August chaka chino cha 2025 iwo ndithu amanga chipatala chimene ndithu afuna zithandiza anthu akudera limeneli la Mtandire Msiriza komanso madera ena odzungulira ndithu dera limeneli. Nde mukufotokoza kwawo maka pamene amatsegula ndithu chipatala chimenechi akuti agwisa ntchito ndithu ndalama za mthumba mwawo kumanga ndithu chipatala chimenechi. Ndeno akuti chipatalachi azipereka ndithu thandizo la umoyo la ulere komano apanga ndithu target anthu ochoka ku dera limeneli la Mtandire ndi kumene ndithu azilandira thandizo la umoyo la ulere mosalipira ndithu ndalama ina iliyonse. Komano chimene chizichitika nchona kuti atsimikize kuti munthu ameneyoyo akuchokera dera limeneli nde kuno pakwena zoti kansala wa dera limeneli ndi amene azipanga verify maina anthu amene kuti akuchokera ku dera la Mtandire pamene ndithu azilandira thandizo la umoyo. Komano kwa anthu ena ndithu ochokera madera ena nde kuti akwena kumalipira ndithu ku chipatala kumeneko. Ngakhale ndithu kuti amanga chipatala chimenechi anthu onso ogwira ntchito pamenepa chifanena zonena kuti ndekuti alemba ntchito anthu okwana ndithu angapo ngati ndekuti pazakhala clinic officer mmodzi komanso ndekuti no manesi ayikapo awiri ndi munthu wina ndithu olandira anthu ndekuti pa reception pamenepo pazikhala ndithu munthu mmodzi. Ndipo anthu amenewa alembedwa ntchito pamenepa ndekuti no azilandira ndithu salary kuchokera kwa iwo Alfred Gangata. Nde anapitirizaso maka ndi kunena zonena kuti chipatala chimene chimene amanga asalowetse anthu ndithu ndale. Cholinga chawo ndifuna ndithu kuthandiza anthu amene amachokera ndithu ku dera limeneli. Iwo anapitirizaso maka ndi kunena zonena kuti akuti potengera ndi mtunda umene anthu amene amayenda kuti akapeze thandizo la umoyo kumene kuti ndi ku chipatala cha area 18 pali mtunda wautali. Ndi chifukwa ndithu anabwera ndi ganizo lonena kuti amange chipatala chimenechi ncholinga kuti athandize anthu amenewa. Nde anapitirizaso kunena zoti ngakhale kuti wakuyimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo pa chisankho chimenechi komano atakhala zonena kuti aluza pa chisankhocho nde kuti sizoti azasiya kupereka thandizo la umoyo ngati imene afotokozeramo kuti anthu akudera limeneli ndi amene ndithu azilandira thandizo limeneli la umoyo mwaulere azapitirizabe. Zomwe ndithu ndi zinthu zosowa kwambiri komanso zosiririka chifukwa tikatenga ndithu nthawi zambiri anthu amene amapereka maservice ngati amenewa zikafika nthawi yachisankho ndekuti no amapereka maservice mwaulere komano akangoluza pa chisankho ndekuti ambiri ndithu amapeza zoti service imeneyo ayidula kapena kuti achosa thandizo limenelo. Potengera kuti anthu ngati amenewo zolinga zawo zimangofuna ndithu kuti ingokhala njira yo akopera anthu kuti azavotere pa chisankho komano zimene ayankhula Alfred Gangata ndekuti no ndi zinthu zoti zotsiririka kwambiri zonena kuti zinakhala zonena kuti madera ambiri aphungu a nyumba ya malamulo akupanga zinthu ngati zimezi ndekuti bwezi zinthu zina ndekuti kumbali ya boma ndekuti likupepukidwa ndithu ku maservice ngati amenewa. Komanso ngati dziko zinthu ngati zimezi ndi zimene zimafunikira ndithu kuti anthu azikhala achikondi omathandizana chifukwa ndikuti tikukhulupirira kuti ambiri tikudziwa kuti ku dziko la Malawi kuli anthu ena ake unali kuti ali ndi kuthekera ndithu kumbali ya ndalama komano kuti akhali ndi mtima ngati umene aonesa Alfred Gangata ndekuti ambiri ndithu ndochepa amene amapanga ndithu zinthu ngati zimenezi. Komano potengera kuti ndi ndalama zingati zimene anagwisa ntchito maka pomanga chipatala chimenechi iwo ndithu sanafotokoze kuti analowesa ndalama zochuluka motani kuti amange ndithu chipatala chimenechi. Ndeno pamwambo umenewo tinaona ndithu kuti panali mfumu yaikulu yakudera limene la Mtandire amene watu zina lamaziwa kuti Achibwe. Iwo ndithu anayamikira kwambiri amaka zimene achita ndithu Alfred Gangata pomanga chipatala chimenechi. Maka ananena zonena kuti zimenezi ndithu zathandizira kuti anthu achepese mtunda wautali umene ndithu amayenda kuti akapeze thandizo la umoyo ku area 18.
nde pa chipatala chimenechi akuti ndithu azipereka thandizo la umoyo ngati mwina ku mbali ya matenda a malungo komanso matenda ndeti ngati akutsegula mmimba, ndi amanenanso zonena kuti kumene kuzichitika ma minor operations, komano akakhala ndoti ma operations akuluakulu ndekuti azapanga lifa ku zipatala zikuluzikulu ngati mwina ku Bottom kapena ndithu ku Central Hospital ya Kamudzu kapena kunazo kuti ku KSH. Ndeno amfumu amenewo achibwe anapemphaso maka anthu ndithu adera limeneli kuti asalowetse ndale maka ndithu pa nkhani ya chipatala chimenechi, chifukwa chinoti akalowetsa ndale zimapezeka zonena kuti anthu ndithu aononga chipatala chimenechi, ndi akaononga amakhala zonena kuti ndithu azipweteka okha. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazo zoti Alfred Gangata amanga chipatala ku dera la omwe akuyimira kumene kundi kuntandire Nsiriza constituency. Ngati muli maganizo amenewo mutha kutifotokozera ku comment section, koma popereka tilemekezenso maganizo a ena. Tisayiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox Mala News 18 chonga ndi nkhani zambiri zomachitika ndeti zitha kupezani